Games Plus Arcade tersedia hanya di RCTI Plus Super App. Mainkan sekarang. Nih tuh. Aduh, Kang, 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 Kang. Aduh, untung ada saya, Kang, Kang. Ah, udah, nih. Eh, Neng Bunga, habis belanja? Iya, Nyak. Beli buah. Buat ibu? Baru ayah mau jemput. Kamu pulang naik apa? Naik ojek. Tuh, ojeknya di depan. Belum Husna bayar. Uang jajan Husna habis. Kok basah sih? Kagak tahu nih. Emang hujan? Enggak. Kok jalannya bisa basah? Yang nyiram kali di jalanan. Kenapa? Nggak tahu. Kok Om Ojak bisa nggak tahu? Tadi Om Ojak nggak lewat sini. Terus tadi Om Ojak kemana? Ya udah, nanyain ntar aja di rumah. Kenapa? Husna, Iya ya. kakak pulang jam berapa ya? Apa? Kakak pulang jam berapa? Seharusnya sih udah pulang, kan udah nggak bimbel. Oh iya. Jemput kakak yuk. Enggak ah, Husna capek ya. Ayah aja. Oke lah kalau begitu. Ya udah. Om Ojak mau main dulu. Om Ojak mau ngomong dulu, Mama. Oh. Ma, katanya Om Ojak mau ngobrol tuh sama Mama. Ada apa, Bang? Nah, dapat salam dari Umi. Waalaikumsalam. Salam balik ya. Dia nanya kapan mau ke Depok. Emang kenapa sih, Bang? Kok Nak mesti ke Depok? Ada Udah. Husna. Iya Iya ya. ya. Ayah mau jemput kakak. Terus mau mampir ke toko buku. Mau beli tinta buat printer. Ikut. Tadi katanya capek. Kalau ke toko buku, Husna ikut. Memangnya kakak belum pulang dari sekolah? Mending ayah telepon dulu. Oh iya ya. Halo? Kamu di mana? Iya, maaf aku ketiduran. Sibuk. Bang, bang, kiri bang. Cendol manis dingin. Bet, Laku, Man. baru sedikit, Det. Kasian deh lo. Rese lo, orang susah dilirikin. Dosa lo. Heh, lu Lihat Udin kagak? Kagak. Kurang ajar lo. Sama orang tua bentak-bentak melulu. Kualat baru tahu rasa lo. Anak lo ntar ngeces melulu. Amit amit yang baik. Ampunnya, saya keluar lagi ya. Ih, apa sih? Ji, ini teh masih jauh. Gimana nggak tahu? Kagak, bentar lagi sampai. Kata saya mah, enakan soto Bandung daripada soto Betawi mah, beh. Emang iya? Gue belum pernah makan soto Bandung. Ulu-ulu sudah setua ini, Ji, belum pernah makan soto Bandung. Im, apa kita makan soto Bandung aja ya? Mau beli di mana? Ah, beli di mana, Di? Yang setahu saya mah di Bandung, Ji. Ah, jauhan. Udah makan soto Betawi aja yang dekat. Ya, soto Betawi juga jauh. Dari tadi mana belum nyampe-nyampe. Dah. Ya. Lewat, lu sih pada ngajak ngomong aja. Ah. Maaf tadi aku ketiduran. Ya udah, Kamu marah. enggak. Kalau lewat lagi. Ji, padahal kalau mau makan soto Bandung mah nanya Sintis aja atuh. Apa lu ngomong apa sih, Di? Jangan bisik-bisik, kenapa? Kuping gua udah ketinggalan zaman. Nah. Bir, kiri, bir, kiri. Nyampe. Ya. Ini kayaknya rapihin, jangan berantakan. Rapihin. Kang Solihin. Kang. Gimana? Masih kuat? Masih, Kang? Kang, kalau nggak kuat, nggak usah dipaksain. Istirahat aja dulu. Ini udah sembuh nih tuh. Aduh. Kang. Aduh, untung ada saya, Kang. Ah, udah, nih. Neng Bunga, habis belanja? Iya, Nyak. Beli buah. Buat ibu? Iya. Tadi kata ibu bapak nggak sengaja ngabisin mangganya. Jadi ibu minta dibeliin lagi. Duh, coba Nyak punya anak kayak Neng Bunga. Pinter, rajin, cantik. Kagak nyusahin kayak si Udin. Udah mana bangunnya siang. Disuruh bantuin beberes, malah kabur. Gimana, Kang? Udah mendingan? Mendingan, Kang. Ya udah tuh sok. Halo? Halo? Masya Allah, halo, aduh. Aduh, kenapa, Kang? Oh, kesandung. Makanya, Kang Tisna hati-hati. Kalau nggak hati-hati gitu kan, bisa kesandung. Habis kesandung jatuh, habis jatuh sakit lagi. Nggak apa-apa. Ili mau ngajakin Kang Tisna aja. Nanti pulang kerja makan dulu yuk, Kang. Terserah. Cie cie, ahem ahem. Iya, nanti Yuli tunggu di tempat biasa Yuli naik angkot ya, Kang. Dadah. Kata Kang Tisna, cie balik. Ah, yang bener. Serius nih, Yul.